Ua neeg nyob ntiaj teb, coob coob leej ntau tus yuav xav hais tias yuav tsum muaj qee yam pab yus, txhawb yus, yus lub neej thiaj li yuav muaj nyiaj, muaj kub nplua nuj vam meej zoo li sawv daws lub siab ntshaw, sawv daws xav tau, thiab ua rau sawv daws mus ua li cas los muaj tag. Xws li sawv daws yuav xav hais tias saib caij saib nyoog saib kab teg, txog lub caij nyoog zoo, kab teg zoo, mas thiaj yuav pab tau sawv daws mus ntsib rau yam uas zoo zoo, thiab yam zoo zoo thiaj yuav nkag los rau sawv daws lub neej. Tej no dag xwb tsis muaj tseeb. Txoj kev teev hawm, sawv daws xav hais tias yuav teev hawm zaj, teev hawm ub teev hawm no, thiaj yuav pab tau sawv daws kom mus ntsib tau yam zoo zoo, thiab yam zoo zoo thiaj yuav nkag los rau sawv daws lub neej. Tej no dag xwb tsis muaj tseeb. Txoj kev teev hawm yam ntsia tsis pom, teev hawm li ub teev hawm li no, sawv daws yuav xav hais tias yuav pab tau sawv daws kom mus ntsib yam zoo zoo, thiab yam zoo zoo thiaj yuav nkag los rau sawv daws lub neej. Tej no tsis muaj tseeb, cuav xwb. Txoj kev tua tsiaj tua txhu, tua ub tua no, coj los teev hawm ub teev hawm no, txi ub txi no, sawv daws yuav xav hais tias yuav pab tau sawv daws kom mus ntsib yam zoo zoo thiab yam zoo zoo yuav nkag los rau sawv daws lub neej. Tej no dag xwb tsis muaj tseeb. Khawv koob los yog khawv koob hu nyiaj hu kub, hu yam uas zoo zoo, sawv daws yuav nkag siab hais tias tej khawv koob ntawd yuav pab tau sawv daws hu tau yam zoo zoo thiab yam zoo zoo yuav nkag los rau sawv daws lub neej. Tej no dag xwb tsis muaj tseeb. Tshuaj ntxhw los yog tshuaj pleev qhov ncauj, sawv daws yuav nkag siab hais tias tshuaj ntxhw los yog tshuaj pleev qhov ncauj ntawd sawv daws siv lawm yuav pab rau sawv daws hais neeg kom neeg mloog lus, hais neeg kom neeg yuav. Tiam sis qhov tseeb lawm tiag, tej no yeej pab tsis tau leej twg, dag xwb tsis muaj tseeb. Kab paus, cov kab paus lawv uas tsim los hais tias yog kab paus nyiaj kab paus kub, leej twg yuav mus lawm ces tej nyiaj tej kub yuav nkag los puv nkaus kab paus yuav muaj hmoo. Tej ntawd dag xwb tsis muaj tseeb. Cwj mem, sawv daws yuav nkag siab hais tias cwj mem, cov uas cwj mem lawv tsim los sau qhov zoo zoo, sau yam zoo zoo xwb ces yam zoo zoo ntawd yuav nkag los rau sawv daws lub neej, yuav pab tau sawv daws lawm. Tej ntawd dag xwb tsis muaj tseeb. Yog li nyob ntawm txoj kev ntseeg Phaj Phu Thaj Caub thiaj li qhia hais tias yog tej no pab tau neeg ntiaj teb tiag ces nyob ntiaj teb no yeej tsis muaj tus txom nyem lawm. Kom sawv daws ntsia mus raws qhov tseeb thiab pom raws qhov tseeb hais tias tej no yeej pab tsis tau leej twg tiag.